Асхыс аймаандағы улуғлар чӧбінің чыылии ікі чыл мының алнында ирткен. Аның кнезіне Владимир Челтыгмашев турғызылған, хатчызына Валентина Тодышева. Пӱӱлгі чыылығның ӧӧн сурии полған пу чӧптің наа кнезін табарға. Аның сағамғы кнезі хай пірсі сылтағларға тӧстеніп, позының орнынаң парыбысхан. Мында халых тоғызынаң айғазып пілчеткен ӧткін кізіні табарға чӧп пирілген. Адалған кандидаттар постары пу тоғыстаң тоғыр полыбыс турғаннар. Пу орынға турыстығ кізіні табары ӱрге парыбысхан. Че андағ даа полза, улуғлар чӧбінің кнезі табыл парды. Пу тоғысха Хуртуях тас музейінің тоғынҷызы Леонид Горбатов ынабысхан. Аның орынҷызына Зоя Покачакова турғызыл парған. Олар ікізі дее чонның тоғын полчатхан кізілер. Асхыс аймаандағы родтар пастары олар пу орында тӱзімніг тоғын парарларына ізенчелер. Тус парча, а чон, Леонид Васильевич, может, орысча чоохтаан. Пӱӱн аны надо действительно за неё ол, хайди, пу тоғысты холға алып аларға надо. И чонның тоғынарға. И главалар, конечно, поселений, мин сағынчам, олар должны хада иптеп, хада ол совет старейшин, надо главами родами хада тоғынарға киректер. Улуғлар чӧбінің президиумында сағамғы туста 11 кізі. Чыылығда оларның санын илееде хозыбызардаңар сурығ турған. Полған на аал чӧбінде чоннаң тоғынар кізілер ӧмелерін тӧстирге чӧп пирілген. Валентина Ивановна предлагать полча хайди-да совет улуғарах ползын, чтоб чон арах, чон кӧп ползын пу советте. Ну, действительно, аалдағы чон пілбинче даже, нойма полча, хайди полча. Если аалдағы чонда андағ ячейка пол турза, пір, ікі, ӱс кізі тоғынза пір аалдаң, и пілдіртче, нойма парча, но аалда хайдағ чуртас парча, нойма итче чон. И, может, хайдағ-да наа нимелер чоохтирҷыхтар. Ну, мин иди сағынчам, чон кӧп полза, чон тоғынза, тоғыс парарҷых. Чыылығда хакас чонның чуртазын чахсыландырарына теелчеткен сурығлар ӱзӱрге сығарылғаннар.